Presiden Joko Widodo ternyata belum mau terlalu terbuka soal kemungkinan adanya reshuffle dalam kabinet kerjanya. Ya, seperti yang kita tahu ya, hari ini Jokowi sudah menunjuk Menkominfo yang baru dan Wamenkominfo. Nah, usai pelantikan, Jokowi sempat dapat pertanyaan tuh soal kemungkinan reshuffle lagi. Jokowi pun menjawab dengan santai kalau reshuffle bisa saja dilakukan lagi, apalagi itu jadi hak prerogatif presiden. Jawaban ini pun mengundang tawa dari Mensesnek Pratikno dan Menkominfo Budi Ari. Bahkan Pak Budi sampai batuk-batuk. Ya bisa aja, prerogatif presiden. Oh iya, Jokowi juga berharap kepada menteri dan wakil menterinya yang baru ini dapat bekerja dengan cepat. Apalagi soal masalah BTS 4G, yang menurut Jokowi bukanlah pekerjaan yang mudah. Semuanya dalam tujuan akhir agar segera bekerja cepat. Pak, sebelumnya kan dicuri Partai Nasdem, Pak. Katanya apakah tidak Agar segera bekerja cepat. Belum, nanti dengan Pak Menteri, dengan Pak Wamen akan kita bicarakan agar, karena ini bukan persoalan mudah. Ya.